Ma olen tegelikult ikka veel elus. Tere õhtust, endised fidget spinneri sõltlased. Mina olen Märt ja minuni jõudis info, et mul ei ole enam YouTubes väga pikka aega olla, sellepärast, et mind süüaks ilmselt välja, sellepärast, et uued professionaalid tulevad peale. Grete Madison postitas Instagrami pildi, kus ta mu ära tagis ja tuleb välja, et mulle on tulnud konkurent. Grete Madisoni Instagram on siin, palun, plõksti, näed, visake teile follow, sellepärast, et ta informeerib inimesi internetis levivatest ohtudest. Nimelt siis ekspoliitik Kristiina Ojuland avas oma televisiooni ja tahab saada YouTuberiks. Mulle meeldib see, et Kristiina Ojuland igale poole tuleb liiga hilja. Et siis kui korruptsioon juba lokkas, siis hakkas Kristiina Ojuland korruptsiooniga tegelema, jäi vahele, löödi nahkui reisk. Siis kui EKRE juba vihkas mustanahalisi inimesi, siis Kristiina Ojuland jälle jäi hiljaks, nagu tegi oma erakonna. Ja nüüd, kus video blogindus või siis vlogindus on täies hoos, siis nüüd tuleb Kristiina Ojuland. I hope she doesn't kill that one. Ühesõnaga, siis mis nagu annab kõige paremini mõista seda, et Kristiina Ojuland on vana, on see, et või mitte nagu Ojuland, aga nagu vana meedia, siis ajakirjanduses, et on mingisugune probleem, et nad ei käi ajaga kaasas. Miks sa seda televisiooniks nimetate? Ma ei saa aru. Kui see, mida ma siin teen, see ei ole televisioon ju tegelikult, või on või? Või kui sa vaatad telekast, et siis on televisioon või? See jääb mulle hästi aru saamatuks. Pohvi. Anyway, Kristiina Ojuland on hakanud Facebooki üles panema videosid, kus kohas ta räägib tähtsatest asjadest, aga tegelikult üks TV3 reporter küsis ta käest, et kas see vastab tõele ja siin kohal ongi nüüd paslik siis vaadata, mida Kristiina Ojuland oma kanali kohta ise ütleb. Ja mul on siin Facebookis avatud juba õige mitu päeva OKTV, millele ma olen palju aastaid mõelnud. Nüüd on see teoks olnud, ma siis natuke katsetan enne, kui ma julgen YouTube'i välja minna, aga see on plaanis. No, millest siis seal kõneled? Aga palun vaadake, jälgige Kristiina Ojulandi Facebooki lehti ja seal te näete. Me räägime tavaliselt igapäevasest elust, suvest, elust, ilmast, söögist, armastusest, aga mõistagi ka poliitikast. Kui sa oled ekspoliitik, siis miks sa poliitikast räägid? No jah, ma saan aru, professionaalne kretinism, eks ole. Anname siis Kristiina Ojulandine nõu ka, et kuidas saada hakkama. Esiteks, ära kogu julgust Facebookis ja siis mine YouTube'i. Ma kogun julgust, et YouTube'i minna. Lihtsalt fucking mine. Ja kusjuures siin on nagu see märkus ka, et jälgige Kristiina Ojulandi Facebooki lehti ja see on siis sellepärast, et sul on profiil, oma, noh, sinu isiklik profiil ja siis su page. Need on kaks on eraldi ja sa postitad kaht erinevasse kohta. See on lollu, sa leia üks koht ja postid ainult sinna nagu. Nagu don't separate, nagu. See on nii pointless. Ja üldse kõigepealt, et teha Facebookis algus ja siis liikuda sellega edasi YouTube'i, milleks see platformi hüpe, see on idiootne, vali üks platform ja hakka sellega lihtsalt tegutse nagu sellega, see on umbes sama loll kui, ma ei tea, sind visatakse ühest erakonnast välja, sest et sa oled valelik madu ja siis sa teed oma enda erakonna. Oh wait! Aga nüüd mõtlesin, et vaataks mõnda Kristiina videot ka siis, näiteks vaataks videot, mis on siis selle kanali OKTV, nagu ta seda nimetab, ilmselt siis Ojuland Kristiina, aga kuna OK tähendab nagu OK, siis minu arust on väga irooniline, et Kristiina Ojuland televisiooni, mis on nagu OK. Aga igal juhul vaatame siis seda kõige esimest videot ja vaatame, kuidas siis on see tulnud Kristiinal välja. Hei, täna avatakse siis lõpuks ometi see uus telekanal siin videos. Ma olen seda aastat mõelnud avada OKTV, et ma saaksin otse rääkida inimestega ja kuulata, mida teie arvate. Sorry, ma ei usu elu sees, et sa oled aastaid mõelnud sellele, et avada OKTV. Ma lihtsalt ei usu. Ja kui sa selle peale oled mõelnud knowing you, siis kindlasti sul oli OKTV nagu täiesti nagu telekanalina
ilmselt plaanis. Ma julgen oletada. Sest et sa oled vanamoeline. Sorry, aga sa oled väga vanamoeline, sest et sa nimetad seda televisiooniks, mida sa teed. Hellava hint. Aga täna on just nimelt see päev, sest niisugust asja ei ole kunagi olnud varem Eestis, vähemalt ma ei mäleta. Et maikuus, 26. mail, ma istun keset merd, kivi peal. Ma olen teile näita, ma istun täiesti mere sees, kivi peal, vesi on soe ja päike särab täiega. Õhtu kell on juba kuus läbi. Ühesõnaga, et siis põhjus, kõige parem põhjus, miks avada OK TV on sellepärast, et üle pikka aja on Eestis soe ilm. What a fucking reason. Aga olgu, selles mõttes, see on tore, et inimene sellest asja teeb, aga vaatame siis, milline näeb välja, muuses ütlen lihtsalt kõrvale, selle video pikkus oli minut 40, et jõuame sinna maani, et see on lühike, et YouTubes, kui tahad teha, siis võiks olla pikemad videod, aga milline on siis, millised intervjuusid, milline on see content, mida OK TV toodab, OK TV toodab kontenti, mis on järgnev. Tere tulemast tagasi OK TV-sse, näete, olemegi jõudnud jõusaali ja kuna praegu just Tallinna Televisioon tegi minugi intervju, siis ma mõtlesin, miks mitte kasutada võimalust ja teha ise üks intervju Tallinna Televisiooni inimestega ja minu vastas seisab üks kena noormes. Kohe ma lähen ta juurde ja uurin, mida tema siin teeb. Mulle meeldib õudselt see, et mitte mingisugus montaaži ei ole. No ma saan aru, ta on teinud video lihtsalt start-stop, eks ole, aga mitte mingi montaaži ei ole. Ja siis video algab niimoodi. Ja tere, oleme tagasi OK TV-s ja siis video lõpeb. Ja küsime noormehe, et siis mida ta teeb. Et see on nagu... Ja miks sa ei kasuta videos seda varianti, et sa saad lihtsalt flippida kaamerat ja kohe nagu edasi minna? Et miks sa seda ei tee? Miks sa vahepeal stoppi paned? Miks sa postitad videod eraldi? Kas asi on nagu laiskuses või umbes nagu sinu poliitikukarjääris? Et tegelikult see nagu ei viitsi väga. Ja siis sa lihtsalt teed video, postitad selle ja siis teed järgmise video või nagu teed video, teed teise video, siis postitad kaks videod. Et see on veits nagu laisk. Et jah. Aga siis vaatame, kuidas interviu on läbi viidud. Siis nüüd vaatame seda teist videot. Nii, minu vastas on siis üks kena noormes. Stopp! Sa filmid vertikaalselt. Kui sa tahad kunagi kolida YouTube'i, Kristiina, ära filmi mitte kunagi vertikaalselt. Kuigi võibolla samas on Kristiina oma ajast ees, võibolla ta toodab sellist videosisu, mis on mõeldud telefonist vaatamiseks. Which is fucking stupid and you should stop. Tallinna Televisioonist ole palun hea tutvust ennast. Minu nimi on Marko Tentsman ja ma olen Tallinna Televisiooni reporter. Nii, kas siis reporterid teevad ka treeni? Mida ajakirjanikud teevad üldse treeniks? Ikka. Iga nädalaselt käin ikkagi jõusaalist, tõstan jõusaalist raskusi ja ka bodypumpi treenis. No väga äge, aga näita ette, mida sa teha oskad. No ma ei tea, näiteks kätte kõverdus oskan teha. Ma loodan. Aga jah, see meedib naistele väga, kuidas mehed kätte kõverdusi teevad. Aitab. Igal juhul siin nüüd kommentaaridesse palun kõikidele naiste rahvastel kirjutada, kas teile tõesti väga meeldib, kui mehed teevad kätte kõverdusi. Sest et ma võibolla sellise juhul olen oma elu natuke valesti elanud. Aga igatahes, see kõik on nii fucking artificial nagu. No ja küll, aga näita siis, mida sa oskad. Et minu arust ei ole vaja olla nii üritada näida nii professionaalne. Because you're fucking not. Ükskõik, mida sa teed, sa ei ole professionaalne, Kristiina. Et ole nagu lihtsalt nagu relaxed, eks ole. Küll, aga mulle meeldib see, et sa tegeled nagu... Tallinna TV inimeste intervjueerimisega, et noh, selles mõttes kuidas ma ütlen, suga kontenti kvaliteet on põhimõtteliselt sama, mis Tallinna TV-l niikuinii, et selles mõttes ühel pulgal täitsa ja selles suhtes nagu respekt. Loomulikult jõusaali selline vlogi osa ei ole veel lõppenud, sest et on postitatud ka kolmas video, kus siis me näeme, kuidas Kristiina Ojuland limpiskiti laulutaustal teeb täitsa tõstab antlit. 12, 12,
12. Kus on? Kerge on ju. Elus olen. Mulle meeldib see, et Kristiina on pärast Antti tõstmist täpselt samasuguse näoga, nagu siis, kui Rahva Ühtsuse Erakonna valimistulemused teada olid täpselt samasugune. Elus olen. Et see on mulle nagu läheb väga-väga korda. Kuid loomulikult ei piirdu ma ainult jõusaaliga. Kristiinal on veel videosid näiteks sellest, kuidas ta oma sõprade ja tuttavatega koos sööb ja siis loomulikult ka see, kuidas ta Itaalias on. Tere tulemast tagasi jälgima OK TV-d. Olen nüüd jõudnud oma naaber külla siin Itaalias, mille nimi on Montelupo. Eesti keeles võiks siis seda küla nimetada Hundimäeks. Ja siia külla tulime selleks, et selle fantastilise kirsipu pealt korjata neid suuri punaseid ahvatlevaid marju, millest täna õhtul on onu Raimul plaanis hakata moosi tegema. Ja jälgige meid! Ma ei tea, inimesed jälgivad vlogereid erinevatel põhjustel, aga mina küll ei tahaks vaadata, kuidas Kristiina Ojuland moosi teeb. Sest et nagu milleks. Aga selles mõttes jällegi on filmitud vertikaalselt fucking stop. Palun, kui, vabandus, Kristiina ilmselt ei tea. Ära filmi nii pidi. Või filmi nii pidi. Ja ma panen väga palju seda tähele su videoblogimises, et kui sa filmid ennast, siis on aspect ratio nagu korras. Kui sa filmid teisi, siis on vertikali filmid. Ja siis mul on selline tunne, et ilmselt kui sa ennast filmid, siis sul on esikaamera teeb teissuguse nagu aspect ratio ka pilti. Consistency. Ehk siis selline pildikeel peaks olema kogu aeg ühesugune. Eriti kui sa filmid maastiku, siis võiks seda enam olla vertikaalselt, mitte filmitud. Sellepärast, et kui sa filmid vertikaalselt, siis sul on räägi palju taevast ja siis sa filmid fucking kruusa. Kui sa filmid nii vidi, siis sa saad maastiku rohkem kätte ja on ilusam kaader, aga noh, me kõik õpime, Kristiina, on ju. Et ma ise mõtlen seda, et noh, ruumi on arenguruumi, kui sa tahad vertikaalselt filmida, stay the fuck off YouTube, sellepärast, et ma ei taha näha, et su kommentaar su videote all, kus kohas inimesed sõimavad sind, et õpi filmima toint. Et selles mõttes, et siis on nagu halb mõte YouTube minna. Aga üldiselt nagu tore, et inimene nagu midagi teeb. Minu arust nagu on naljakas, et sa seda televisiooniks nimetad. Aga tead, mis asja, Kristiina? More power to you. Sa oled elus proovinud kõike. Mostly you fucking failed. Et äkki selles vallas sa lööd läbi lõpuks. Et soovin sulle edu bikini fitnessis ja ma ei tea, kõrget lendu. Ma ei tea, mida iganes. Igal juhul tänud teile vaatamast, ma tõmban nüüd nahvi. Kui teile video meeldis, siis te teate, mida teha. Kui teile video ei meeldinud, siis te teate ka, mida teha. Ja kui te ei ole mu kanalit veel tellinud, siis nagu... Ma lõin mikrit käega. That means I'm unprofessional. Nagu Kristiina Ojuland.